hnub no rov qab los ntsib kuv Cem Vaj na, nyob rau ntawm channel Zoo Nraug Channel na yom. Tam sim no kuv yuav coj peb sawv daws mus nrog kuv xa khoom na yom. Es leej twg xav paub tias kuv muag khoom dab tsi thiab kuv xa khoom li cas nrog kuv mus. No yog lub tsheb na, tuaj nqa cov khoom nce saum tsheb tag na. Cov no yog ib co thiab, cov feem ntau yog dua ib tsw, nyias muaj nyias tsw xa na yom. Tuaj tas peb xa tag, peb mam los saib muaj npaum li cas. Lub muaj lub tsheb no, poob heev no yom. Li lub no na. Tag tag. Ces los saib kuv li order tag nrho muaj pes tsawg yom. No kuv cov order lub no na. Order lub no laib ob daim, lawv ua ob lub khaj laib ob daim. Daim no 19, lub khaj ua ntej laib 62. Kuv yuav los kham nuas rau sawv daws paub tias kuv li order hnub no laib pes tsawg order thiab muag tau nyiaj li cas thiab tshaj li cas no yom. Laib 19 order npuam 62, 62 order, ua 81 order na. Kuv li order ces khaj tshaj liam tias yog ib order no laib 250 npam yom, ib order 250 npam nyaj Thaib na. Kuv muab khu kiag 250, laib li kws 2 vam 250 na. Nws yog tua lej los yog yoj thaiv na yom, kuv muag laib 2 vam na, tab sis tshaj peev npaum li cas na yom, los yog kam rais npaum li cas. Kuv kham nuas los peb saib os, kuv li kam rais ces yog 25% no na, kuv li kam rais 25%. Ces kuv yuav los ua li no, kuv muab hav kiag 100 thauj kam 200 no, rov qab khu kiag 25% khoom 100 no yom, ces kuv tshaj 5000 na, los yog 5000 na yom. Kuv tshaj 5062 npam, tshaj kws yog kuv li kam rais kiag yom, nws yog 5062 npam 50 xas tas nyiaj Thaib na.